Шупашкарта вырнаҫнӑ Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ 14 ҫул тултарнине сумлӑн уявларӗ. Хальхи вӑхӑтри медицина технологийӗсене куллен пурнӑҫа кӗртекен сывлӑх сыхлавӗн учрежденине тата самана таппипе тан пырассишӗн пӗлӗве ялан туптакан тухтӑрсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Чи малтан республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев реабилитаци тухмалли ҫӗнӗ медицина корпусӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Регион ертӳҫи ҫар тивӗҫӗсене тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ пӗрремӗш вунӑ пациента 2009 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче йышӑннӑ. Ку сыватмӑш Сывлӑх наци проекчӗпе хута кайнӑ. Центрта ҫулсерен 45 пине яхӑн пациент консультаци тухать, 9 пине яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Хамӑр республикӑрисене ҫеҫ мар, ҫӗршывӑн 77 ытла регионӗнчен килекенсене кунта йышӑнаҫҫӗ. Центрта паян 600 ытла ҫын ӗҫлет. Хӑйсен пӗлӗвне вӗсем Раҫҫейри малта пыракан клиникӑсенче ӳстереҫҫӗ. Кӑткӑсран та кӑткӑс операцисене тӗрӗс-тӗкел ирттерме хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Тепӗр тесен, пирӗн тухтӑрсенчен вӗренекенсем те чылай. Уявра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене наградӑсемпе тата Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Волкова, Николай Скворцов.